भाषण दिया, उसमें बहुत कुछ बोला और जाते समय बीजेपी पार्टी कार्यालय में अटैक किया इनका, ये वॉरियर्स लोग। ये प्रद्योत जी डेमोक्रेसी को नहीं मानते, इसीलिए खुद को बुबागरा, बुबागरा बोलते हैं। अगर संविधान को मानते, ये खुद को बुबागरा नहीं बोलते और कार्यकर्ता को वारिस नहीं बोलते। ये प्रद्योत जी डेमोक्रेसी को नहीं मानते, इसीलिए कार्यकर्ता को ये बोल के देते हैं कि जाते समय बीजेपी का ये पार्टी कार्यालय तोड़ दो। इसीलिए तोड़ा, इसीलिए तोड़ा। हमने नहीं किया पहले, इनका लोगों ने किया है। सर, कल जो आपके पेज में आपने पोस्ट दिया था, और एक मंत्री अनिरुद्ध सर जी का जो वीडियो देख के आपने पोस्ट किया था, तो किस बातों को लेके पोस्ट किया था और क्या कहना चाहते हैं आप? एक वीडियो मैंने सोशल मीडिया से मैंने देखा कि ऑनरेबल मिनिस्टर अनिमेश देबबर्मा जी जो कुछ बोला, मैं इनको समर्थन करता हूँ। इनका कहना ये है कि प्रद्योत जी हमेशा बोलते हैं, मेरा ये जो क्या है, नेता नहीं चाहिए, मुझे नेता नहीं चाहिए। क्या चाहिए इनको? वॉरियर चाहिए। गणतंत्र में कोई अभी वॉरियर है? वॉरियर का मतलब क्या है? योद्धा होते हैं, हाथ में बंदूक लेके, तलवार लेके जो फाइट करता है, ऐसे लोगों को वॉरियर बोला जाता है। प्रद्योत जी का ये जो कहना है, इनके खिलाफ अनिमेश जी ने बोला है, आज के डेट पे कोई वारिस नहीं होते, नेता होते हैं। पब्लिक के साथ मिल के, पब्लिक अगर किसी को मान लिया, हाँ, आप लीडर हो, आप हम लोगों के लिए कुछ करो। और अनिमेश देबबर्मा जी इलेक्शन में कंटेस्ट करके एमएलए बना, फिर अभी मंत्री बना, तो अनिमेश जी एक लीडर है, वो मैं भी मानता हूँ। और अनिमेश देबबर्मा जी जो कुछ बोला, सही बोला। और ये जो नेता वर्ड यूज किया अनिमेश देबबर्मा जी, इनके खिलाफ, ये अगर आप राजा हो, अगर आप सुप्रीम लीडर हो उस पार्टी का, आप खुमुलुंग में इतना लाखों लोग, आपका अगर लाखों गैदरिंग हो गया हो, अगर थाउजेंड है, तो लाखों लोगों के सामने पब्लिकली आप कैसे बोल सकते हो, कैसे धमकी दे सकते हो, गद्दार कैसे बोल सकते हो आप? आप घर में बैठ के बातचीत कर सकते थे। आप सुप्रीम लीडर हो, आप समन भेज सकते हो, शोकॉज कर सकते हो, लेकिन गद्दार कैसे बोल सकते हो? अनिमेश जी ने जो स्टैंड लिया है, ये बहुत एकदम सही है, बहुत सही है। जैसे मुझे कुत्ते या शॉर्ट मैन ऐसे बोलते हैं ना, प्रद्योत जी किसी को रेस्पेक्ट नहीं करते और वो खुद को किंग बना के किसी को लीडर बनाना नहीं चाहते। इनके सामने सब प्रजा ही रहे, इनके सामने कोई भी इंसान ना रहे, सिर्फ अकेला इंसान रहे। ऐसा एक राजा है ये प्रद्योत जी। अनिमेश दा लीडर है, मैं भी मानता हूँ, और पूरा तिपरासा भी मानते हैं ये बात। क्यों नहीं मानेंगे? वो मंत्री है, वो एमएलए है, जरूर नेता भी है। Thank you. Montri Bikash Debbarma ji, tei chini manoniya montri Santana Chakma ji, tei chini rajyoni soho sabhapati Tapas Bhattacharya ji, jotono risa, hai ekhe chini party ni borom ri chwng borokno lamsogwi tongo. Borokni bagwi jara chini holo tini jara phainai jukdani bagwi. Tupi, tupi. YTF ni president sabo, YTF ni president. CM ni, CM sabo ni. Tei norok jara asugwi tongnai pal khai tong bwskanai pal khainai. Pal khainai. Puilano lamsogo joto nai tongnai tabuk tei bwswkno Ultra Entertainment YouTube channel o thumbnail tei title norok buji mankha tei sai mankha hwnwi ang kha khlaio tini ni o video o. Norok puila chikonsa video ni clip o norok nugwi mankha khoroksa chini Tripura rajyoni MP Rebati Tripura. Bo Tiprasa lukurokno twi tamo sakha norok kaham kheno buji mankha hwnwi ang kha khlaio. Bo wngkha Tiprasa rokni bagwi tini salsa ya khwna salsa ya pura 3 bosor romwi bo Tiprasa rokni bagwi kok kaham kaham sao, phiyaba bini a kok kaham samarok mungsa jaga chukya tei mungsa jagani nangmani kok ya, phiyaba abo just Tiprasa lukurokno thansani jagao bo just oroi poroi khaiwi swkak drop tei walai ridrop, aboni bagwi simi se bo lecture kaham kaham Tripura rajyo o bo riwi tongo, mic gong gong sari. Phiyaba Tiprasa lukurok belai kheno hamjak laio, tangwi hwnkha hwnkhe je borokni bagwi hamya sanai, je borokni bagwi kaham naiya borok, bono hwnkha hwnkhe bororok bo belai kheno hamjago tei belai kheno tongthokjago. Aboni bagwino tabuk bo jaga jaga o chini o MP khoroksa bo lecture rwkha hwnkhe Tiprasa lukurok dol le dol, bodol le bodol khlaiwi khwnatokjak laio tei tongthokjak laio. Norok nugwi mankha na social media o tabuk bwswk khe viral wngwi tong. Tiprasa lukurok Tipra Mothano yakarwi 500 voter BJP o bana romkha. Tei abono twiwi chini o Tripura dophani khoroksa chini ha bubagra belai kheno jolijak kha tei belai kheno dukho nangjak kha. Tangwi hinkha hinkhe satung watwi hinyawi Tiprasa lukurokni bagwi o Tripura rajyo o tei o Tripura rajyoni phataro je jaga samung nango, a jagano Tiprasa lukurokni bagwi naikolnani bagwi tei help khainani bagwi bo chaya nwngyawi beraio, bini rest khainani jora kwrwi. Amo hai kheno aswk khai bo borogwi Tiprasarokni bagwi bahai khe kaham khlai mannai bo, abono twiwi bo bwswk khe beraiwi tong. Phiyaba chini Tiprasa lukurok jaga jaga mungsa siya tei mungsa saimanya, chini ha bubagrano borom riya, respect sara khlaiwi kok sao. Phiyaba obo hairok belai kheno chaya, chini o Tripura hasteo sabo kaham lamao tlangnani bagwi kok kaham sawi tong tei o Tripura rajyo o bahai khe kok pirwi tong, chwng abo sinani nango. Chwng kaham hamya siniya hwnkha hwnkhe chini Tiprasa dopharok o 2026 eba 28 ni bisingono jotto komorwi paisuknai. Tangwi paisuknai bo chini Tiprasa dopharok kha siya tei thansano siniya tei chini bukung barano siniyani bagwi chini Tiprasa dopharok o 2028 ni bisingno komorwi thangbainai. Phiyaba o 2026 o se twrwk twrwk khlaiwi wanjwirok bai kwbangma borok se tanwi butharjak kha. Tei o Agartala ni under o bo jaga sekjak kha, tabuk swk jora twi butharjagwi tongo. Norok bo nugwi mano, kwbangma news no dal dal bidal news sokphaio, tei chini Tiprasa lukurokno besirbak jaga sekjago tei butharjago. Takhuk tei bukhuk song norok buji mankha hinwi khlaio tini o video o. Phiyaba o video rok belai kheno nangmani kok. Norok o video no naimani bisingtwi norok saimandi. Tamo chini o Tripura rajyo o tabuk swk jora twi belai kheno ur nanglai tongo. Neta bai neta tei Tiprasa bai Tiprasa political no thwnglaiwi, football game thwnglai tei thwnglaiwi tabuk swk jora twi chini Tiprasa rokno phalma swk wngwi tongo. Norok nugwi mankha na, ha bubagrani logi tongnai khoroksa forest ni montri. Phiyaba tabuk agio hwnkha hwnkhe Tiprasa lukurokni bagwi bwswk khe kaham kaham kok sa tei bwswk khe kaham kaham lecture riwi tei bwswk khe help khlai. Phiyaba tini bo tamoni bagwi bo tini chini Tiprasa lukurokni bagwi hamya sanani nangkha tei tangwi bo tini Tiprasa rokno yakarwi wansarokni khitungo thangnani nangkha. Tini abo bo norokno ang swrai swrai khe sawi khwnarwano tei bujiri sawano takhuk tei bukhuk song. Phiyaba bo tini Tiprasarokni logio tongmani kaham khlaiwi bo tini Tiprasarokno yakarwi wansarokni logio thangkha. Aboni kaisa karon tongo. Phiyaba norok o ang je samani bisingtwino norok romwi naharsidi, rang puisani bagwi chini bororok rang puisano hwnkhe belai kheno kotor wngjago tei belai kheno hamjago. Aboni bagwino wansarok bai future o hwnkhe wansarok bai bwtharjak sinai tei Tiprasarok sukumarjak sinai. Agini siri sitini simino chini bororok rang bai paijagwi phaio. Aboni bagwino tabuk swk jora twi kolok kotor wngwi maya tei CM chawi maya. Jephuru phano jottoni slai chikon tei chukya o tola o khiklai tonjago o kha siyani bisingtwino. Tabuk tei bukhuk song norok aswk kheno buji mankha hwnwi ang kha khlaio tinini o video norok paithak jora video no naitongmani bagwi norokno belai belai khe hambai.